Сәлем! Қазір сен Яңа Йылдыз вокал проектының бірінші сайлап алу турын уза аласың. Мұның үшін сеңа қарарға, тыңларға, һәм сұрауларға жауап беруге керек. Башлайбыз ма? Сіз Яңа Йылдыз тапшыруын қарайсыз. Сен өзіңнің йылдыз бола алуыңа ұшанасың ма? Өзіңнің тышқы қияфетіңні істе қолырлық деп санайсың ма? Һәм біз башлайбыз. Мұның білән нишек күрәшәсен біләсің ма? Хәтта мұның білән дәме? Гүзәл Уразова, Ришат Тахватуллин, Әнвәр Нурғалиев кебек ұзын һәм қатлаулы эстрада юлын үтә алашаксыңмы? Мұң, сиңа бу сүз танышмы? Барлық сұрауларға да әйе деп жауап берсәң, демәк син беренче этапны үттең дигән сүз. Безгә яңа йылдыз кирәк. Үзеңнең заявкаңны tmtv.tatar сайтында калдыр. Дөнья сине ишетергә тиеш.